Ta un bon kos, pasobra ku den pasado mi a yega e lesa di diferente di plannan maestro keseinan ku a keda solamente riba papel. Mi ta spera ku e biaha aki si e konklushonnan ku saka afó i informashonnan ku saka lo haña un kaminda pa sigui ku desaroyo pa bienestar di Boneiru, pasobra tin hopi kos di hopi balor kultural i históriko ku tin ku keda, kon ta bisa, keda kuidá, salbaguardiá. Manera por ehèmpel tur hende grandinan mes awendia nos ta trahando duru riba dje pa purba salba informashonnan bálido di historia di e isla. Anto mi ta kere ku esaki lo bira konkretisá den un plan kaminda por forma regla i strukturanan kon ta sigui kana pa aki dies aña bo por tin e kosnan di tal forma strukturá i ku tur hende por sigui. Di nos loke ku tur hende a nos por a saka konkluí ku kon loke sea mester kuminsá hiba kultura i historia enseñansa. E manera pa hasiele nos a pone riba papel nos sugerencianan riba papel con e tin cu yega scol pa motibo cu solamente via di e canal di educacion lo bo por concientisa henter e pueblo pa salvaguardia loke cu tin na historia y cultura. Si, mi ta kere cu e participacion tabata bon. Mi ta kere ku lo mi sa, mi sa ku lo ta tin mester di mas hende, pero te asina leu ku mi a mira e grupo ku tin, e agrupashon grandi ku ta tin a hasi lo máksimo, si mi a mira rònt di mi, lo máksimo ku nan a hasi tabata traha intensivamente riba e idea ku a trese dilanti awe. Mi ta haña e ta importante Pa bo tin tur hende on board pa papia di e kultura ku bo kier tin na Boneiru. Wèl, e grupo ku amo partisipá tabata Herensia Intangibel i nos a elaborá riba kiko ta e tur herensia ku nos tin kultural ku ta baile, músika, idioma. Kuminda, tipo di kumindanan, esei no sa papia di dje. Dor ku ta un herensia intangibel, dus e ta algu ku eigenlijk ta pasa di generashon pa generashon sin ku tin esei skirbí un kaminda ku e mester ta asina. Anto e ora ei ta importante pa bo por dokument'é pa asina personanan ku no bin en kontakto ku esnan ku ta karga e herensia intangibel aki tòg por tine na nan disposishon via literatura i otro medionan digital por ehèmpel. Wèl nos ta bezig ku esaki kaba, dus nos intenshon ta pa e kultura dus wòrdu kargá dor e idioma, anto ku esaki bai den direkshon di enseñansa. Kaminda ku tur loke ta biba den Boneiru mester wòrdu traspasá di forma ofishal pa e hóben boneriano pa asina e por kana kuné asta si e no bini den kontakto ku hendenan ku ta karga e herensia intangibel.